Boleh. Ya, kali ini kita akan mengunboxing paket dari luar negeri, hasil dari belanja AliExpress dari Cina ya. Ayo kita mulai unboxingnya. Udah tekan. Iya lagi kencang nih. Selesai lah. Wih. Apa isinya? Ujian. Iya. Iya. Oh, wih, for iPhone X. Ujian. Ini dapat apa? Gimana? Oh ya, ini adalah kabel data Type-C dari Ugreen. Ini harganya cuma 25.000, sudah include ongkir. High quality digital kabel. Siap. Belum buka piye. Oh, gimana? Buka. Ya, ini dia kabelnya. Ini panjangnya itu 25 cm. Outputnya Type-C ya. Type-C. Sudah USB 3.0. Cepat lah buat transfer data. Oke. Sekarang kita akan mengecek apakah kabel ini mendukung Qualcomm Quick Start 3.0. Kabel ini akan Xiaomi Pengteng 20 yang sudah support Qualcomm Quick Start 3.0. Kali ini 5. Petir bulat-bulat. Qualcomm Quick Start 3.0. Siap. Ya. Oke. Terima kasih sudah nonton and see you.